тоха тез жазылып кет, Кудай қаласа арамызға тез қосылып, бізге өзіңнің голдарыңмен қуантады деген сенімдемін. Тоха, привет, я тебя желаю быстро восстановителя, и давайте мы тебя ждем. Тоха, бауырым, Кудай қаласа тезірек жазылып, қатарымызға орал. Тоха, родной, побыстрее выздоравливай, мы тебя ждем. Давай, брат. Тоқтар, бауырым, тез-тез жазылып, алаңға оралуыңды күтеміз. Давай. Тоха, брат, поздравляю, побыстрее. Мы ждем тебя. Тоха, I wish you a successful recovery and we are waiting for you here. Тоха, выздоравливай!